Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia. Na tur mi dushi hendenan ku ta pendiente tur dia pa nan devoshonal, bon bini i un dushi mainta pa bo. Awe nos ta na dos di desèmber 2015 i pa awe e titulo di nos devoshonal ta Di ningun manera. Ami semper ta gusta pa promé ku mi habri e Palabra di Dios pa mi pidi e Spiritu Santu guia mi. Laga nos resa. Señor Dios, awe mainta nos ta bini bo dilanti humildemente manera nos ta pa abo kambia nos i pa abo yena nos. Tata, nos no por hasi nada riba nos mes, ta p'esei nos ta pidi bo Spiritu Santu pa guia nos i pa papia ku nos i pa mustra nos e kaminda ku nos mester kana. Señor, laga bo presensia ta meimei di nos. Awe meinta ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Romanonan kapítulo tres, versíkulo 31. Ta anulá nos ta anulá lei anto dor di fe? Di ningun manera! Al kontrario, nos ta establesé lei. Den su debatenan ku e hudaiseonan, Pablo a esforsá pa e no wòrdu mal interpretá en relashon ku e lugá ku lei, fe i grasia tin den salbashon. Usando e método di Sócrates di hasi preguntanan didáktiko ku tin opviamente un kontesta negativo, e apòstel ta introdusí un tésis di aklarashon teológiko ku un ekspreshon enfátiko ku ta kontradesí i ninga e formulashon di e preguntanan di ningun manera. E ningashon aki ta fuerte i no ta laga ningun lugá pa mal komprondementu. Pablo ta us'é 14 bia den su epístolanan, semper despues di un frase interogativo, i den kada kaso ménos un den Romano i Galationan. Nos ta haña e tekstonan aki, entre otro, den e buki di Romano, kapítulo seis, versíkulonan unu i dos. Kiko nos lo bisa anto? Nos mester sigui den piká pa grasia por oumentá? Di ningun manera! Kon nos ku ta morto pa piká lo sigui biba den dje? Tambe nos ta haña un otro den e buki di Romanonan kapítulo shete, versíkulo shete. Kiko nos lo bisa anto? Lei ta piká? Di ningun manera! Al kontrario, lo mi no a siña konosé piká si no ta pa medio di lei. Tambe un otro ta wòrdu hañá den e buki di Galationan kapítulo tres, versíkulo 21. Lei ta kontrario anto na e promesanan di Dios? Di ningun manera! Pasobra si a wòrdu duná un lei ku tabata por a duna bida, E ora ei di bèrdat hustisia lo a wòrdu basá riba lei. Tantu e tempu ayá i awor, e lugá di lei, obranan, fe i grasia den salbashon tabata un opheto di debate i kontroversia kandente. Lutero a lanta e mensahe di hustifikashon pa fe pa dil ku salbashon Pa medio di e méritonan di e papado, algun di su disipelnan a komprondé e lei di ta apsolutamente kontrali na e evangelio, miéntras ku otro gruponan ta hasi salbashon dependé riba tantu fe i obedensia di e evangelio. Den tur kaso, algun hende ketu bai ta pone e lei dilanti e evangelio. Ke men, enfrente di tur e malkomprondementunan teológiko aki ku ta traishoná e bèrdat, Pablo ta sigui bisa, Di ningun manera! Edukashon, kultura, ehersisio di e boluntat, esfuerso humano, tur tin nan propio esfera, pero akinan, Nan ta sin poder. Nan por produsí un kondukta korekto di afó, pero nan no por kambia e kurason. Nan no por purifiká e orígen di bida. Mester tin un poder obrando di paden, un bida nobo for di ariba, promé ku hende por wòrdu kambiá di piká pa santidat. I e poder ei ta Kristu. Su grasia so por apurá e fakultatnan morto di e alma i atraé na Dios na santidat. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, Pidi Señor awe pa Su poder por transformá bo bida i duna bo e regalo di obedensia na Su santu lei. Laga nos resa. Tata di amor, nos ta gradisí Bo pa Bo grasia i pa Bo amor. Sin Bo grasia, nos lo tabata pèrdí eternamente. Sigui obra Bo poder di santidat den nos ku por transformá nos bida. Sin Hesus, nada nos por hasi i nada nos ta. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Ami ta yama Dios danki pa e bunita devoshonal. Mi ke hasi un yamada na bo pa bo komprondé e versíkulo di meditashon bon. Ta anulá ta anulá lei dor di fe? Di ningun manera! Al kontrario, nos ta establesé lei. Te mañan ku e poder di Dios. Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia.